Ang inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Posible nga itarar sa pag-asa ang pag-umpisa sang tigilinit kung summer dire sa pungsod. Ini kasunod sa amat-amat nga paghinay sang northeast monsoon o kon hangin amihan nga mong nagadala sang mabugnaw nga panahon sa Pilipinas. Ginpahayag ni Weather Division Chief Dr. Esperanza Kayanan nga may mga nakita na nga indikasyon sang pagpaskog sang easterlies. Ang easterlies among mapaang hangin gikan sa nasidlangan nga mong nagadala sang mainit nga panahon. Sa pag-estimate sa pag-asa, Biyernes ang posible matapos na ang hangin amihan nga patimaan sang panahon na sang tig-ilinit sa bilog nga pungsod. Asamta ang temperatura karon nga adlaw mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag las 5:46 kaina, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Good morning na liwat sa aton mga ka-aksyon. Welcome na sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Dinay ka. Hindi pagkuha ng akon nga monitor dio. Good morning sa kay sige, kay Homa Lumena, Rosalina Arellano Espadero. Good morning liwat. Jen Oisiser. Sa kay Liza Ann Ortigue Arandilla. Good morning, man. Kelly Jelly, nagpadala liwat si Ma'am Kelly Jelly, 50 stars. Thank you. Thank you so much. Sa kay Alex Montesa, mayang aga. Nagkaano tong natabo man. Sige ikaw, kay nadulang ako. Nga ano diyo? Ang nadula. Bala ka daya kami napangita mo. Di gani. Kay Irene Gante Juanites Petwa, good morning man. Nag-monitor lang sila sa barangay Quintin Remo. Salamat, Gid. Kay Sir Alex Fuentes, still watching. Madamo gid nga salamat. Of course, sa aton man sini nga mga kamaninuyan. Maninoy Jan Chong, good morning. Yes, good morning kay Sir John Chong. Kay Maninoy Ruben Tampos, good morning man. Dira sa imo. Kay Kagawad Mila Alit, mayang aga dira sa imo. Good morning. Kay Virgo September, good morning man. Kay Dinah Magbato Malabago, good morning. Kag of course, kay Peanuts Bailey, good morning. Open ang boundaries ang Dumaguete. TY more power. Actually, open ang borders. Kapamangkot siya? Oo. Actually, ang sitwasyon subong dira, kung kiti ang Dumaguete belongs to Region 7 mo, no? Ang ato niya nga free travel is within Region 6. Yes. So, kung halin ka sa lain nga region, lain nga probinsya, dapat RT-PCR test kagid. Although may Resolution 101 nga naghambal ang National IATF nga wala na kinanlan, but may discretion, Action Boy, ang LGU nga magpatuman sina. So, choice sa gihapon sang aton siniga governor nga mag-require gid ya sang RT-PCR test. Kung magsulod ka dire. Yes, Or dito for sila, sure necess. dito sila guro sa kung dito sila magsulod ka sa The same Dumaguete man. Oo. Amo na mga tikang nila nga syempre para man mahalungan ang ila sini nga mga nasakupa mga constituents nila dito. Oh, especially nagidbi kung leisure lang man ang kadto to Action Boy. Correct. Paiway na lang na danay. Dira ka lang danay sa kung gusto mo gid mag-beach. Ka lang danay sa may Punta Taytay. Ay, okay. Ano nga ay okay. Sa po. Yes. Pero 50% yapon. 50% capacity. Kabudlay, no? Mukha ng halong gid kita blanay kay kabudlay. Gani, nagsulit naman kita Action Boy nga do naghalog na to taniligad galing kita nawang naghalog sa isa kadlaw Pilipinas ma-record 8,000 ang ma-record. So cancel. Ang ganing panghugto ni mga taga IATF bla. Grabe ni Action Boy ang mga ni sang iban nga mga senador. Abi kamo na lang bungkagon. Kamo lang bungkagon kaya mo na problema nato sa Pilipinas mo nang problema ang health concerns ang problema nato. Yes.
Ibutang tayo military. Gani. Binaton gani Action Boy, justice system lang ang do ka very low diri sa Pilipinas. So buong nga may pandemic, nabalaan ta ay new discovery. Ang health system gali Health hindi man system. amo. Dapat yung ibutang mo dahil ng mga ang linya. Kung ka problema kabla sa Anong forte mo ba? kung ka problema ka sa mga dalan, kundi mga engineers butang mo Oo. da. Kung ka problema ka sa kayong lawas, hindi mga doktor butang mo. Oo. Ato yung military na butang ta. Di kay away mo kontra COVID-19. Sa away lang sila nagbase. Huwag sila, na gani, huwag sila oo. nagbase kung ano ang ginaaway. Yes. Ay, basta away niya butangan ta, soldado. Oo, away ni Daan. Away mo. Di COVID-19 ang ginaaway ta. Di butangan sa military. Ano mo na yung ilang style. Grabe, no? Grabe. So, muna. Anyway, Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Jesseline Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan. Sige. Michael John Season, may aga mandra sa imo sa Abdon na de los Reyes kaga family. Good morning ka na. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Alita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, pagahinion sa siyudad sa Bacolod sa National Interagency Task Force nga ibalik ang requirement nga negative RT-PCR test sa mga apor o kunin mga authorized persons outside the residence nga nagasulod sa siyudad. Sa interview sa Action Hotline, ginpahig ni Bacolod Emergency Operations Center Chairman M. Ang nga may authorized person outside residence gid ang nagpositibo sa COVID-19 sa kada adlaw nga na-record sa siyudad sa Bacolod. Suno kay ang opisina ni Councilor Ayesha Villaflor nga among chairman sang APOR ang naka-record sa nagalambot 200 ka mga applications sang APOR nga luyag magsulod sa syudad. Naibaluan ang negatibong RT-PCR test sa mga APOR ang isa sa mga requirement nga ginlift o kung gindula sang IATF sa tuyo nga mabalik ang ekonomiya sang syudad. Nagalaon naman si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga hatagan sang gobyerno nasyonal ang kada lokal nga gobyerno sang kahigayunan nagud magpatuman sang kaugalingon nga protocol para sa mga nagagwa kag nagasulod sa nga biyahero. Sa interview section fighting line ginpahayag sang Vice Alcalde nga isa ini sa lapses sang gobyerno nasyonal nga nagtugas sang confusion sa mga opisyal sa kada lokal nga gobyerno sa diin na apektuhan ang numero sa mga nagapositibo sa COVID-19. Sunog kay Familiaran, lain-lain ang kada sitwasyon sa kada lokalidad kag kon basehan ang datos gikan sa Department of Health, manubo lamang ang kaso sa syudad sa Bacolod sa pihak sang report sa pila ka lugar sa pungsod nga nagsaka ang kaso bangod sa mga na-detect nga variants ng virus kag paghalugman sang restrictions. Extension ba transmission or linat manay lain-lain kita status or sitwasyon para sa aton nubo kita diri. In other words, ang aton measure, strategy, effective. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Handa naman si Mayor Samtang ginpahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang sala nga pulisa sang gobyerno amo ang rason kung nga nagdamo ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Suno kay Diaz, isa sa mga nagpadamo sang kaso among Resolution 101 nga gin-issue sang Interagency Task Force nga wala na nagaobligar sa mga travelers nga magpakuha sang RT-PCR test kag quarantine. Dugang pa ni Diaz, madamo man sa mga travelers ang nagreklamo bangod sa pabag-ubag-o nga travel protocols sang gobyerno nasyonal. Suno pa kay Diaz, inangin epektibo na kuntani ang protocol nga gina-implementar sang Negros Occidental bangod nagdangat na lamang sa 58 aktibo ang kaso sang COVID-19 sang Pebrero 22. Nagapati si Diaz nga ang pagpaswab test sang travelers nga nagaabot sa probinsya kag quarantine pinakamaayo nga pamaagi agud mapungga ng pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Gipanawagan ni Diaz sa gobyerno nga bawion ang mga ginapatuman nga pulisa kag itugyan sa local government units ang pag-implementar sang kauglingon nga pagsulundan.
Ang amon tani iya nga polisiya halin sa una, sige lang tayo papuli diri sa aton nga mga pumuluyo. Kami matest, kami ma-quarantine. Wala gasto ang tanan nga pumuluyo. Subong magastuhan sila magpa-test sa Manila. And now that these cases are increasing sa aton probinsya, makita tagid nga sala gid ang ilang polisiya. Ang kalahin sa pahayag ni Attorney Rayfrando Diaz II. Sa iban pa nga balita lokal, handa naman si Mayor Milicia Bibo Yap sa syudad sa Escalante Negros Occidental nga sabton ang show cause order nga posible ipapanawag siya sa Department of the Interior and Local Government mangod sa pagpabakuna sa Sinovac bisan nga wala ang iyang ngalan sa una kag ikaduha nga priority list sang gobyerno. Suno kay Yap nga tubtob kahapon nga adlaw wala pa siya sang nabaton nga mando gikan sa DILG apang nagpasalig nga nakahanda ini sa pagsabat kag pag-atubang sa anuman nga investigasyon. Si Yap among una nga alkalde sa Negros Occidental nga nagpabakuna sa COVID-19 vaccine sang Marso 19. Nagpabakuna ang alkalde isa ka adlaw nagalikad sang ipalayag ni Interior Undersecretary Epemaco Densing nga mga local chief executives ang ginakabing nga essential workers ang nalakip sa Priority Group 4A sa vaccination program sang gobyerno. Gindefer naman ni Councilor Wilson Gamboa Jr. ang proposed resolution nga nagapangabay sa DSSD pagi sa City Mayor's Office nga i-consider ang paghatag sang financial assistance sa mga pamilya nga napektuhan sang lockdown. Ginpahayag ni Gamboa nga magapag-iangot ini sa talatapan sang DSSD para sa nagakigo nga mga dokumento nga magasuporta sa iya resolusyon. Ini matapos na mabutyag ang pila nga mga konsyal nga hindi patas kag posible mabutang sa malain nga imahe ng DSSD nga isa sa mga nagapanguna karon nga may karon nga may pandemya. Una naging kumpirmar ni DSSD Head Pasita Tero nga wala na sang pabuton nga 6,000 pesos nga financial assistance ang mga gin-lockdown nga pamilya bago tapaslawan ang syudad sa pagsumeter sang nagakaigo nga dokumento sa deadline nga Disyembre 18 tuig 2020. Ginpahayag naman ni DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Maydayag nga wala pa nakaserbe ang ila talatapan sang bag-o nga 3 ka bulan nga suspension order bato kay punong barangay Noli Villarosa. And in suspension order ang base sa mano ni Graft and Investigation Officer Togi de la Cuesta Fernandez ng Office of the Ombudsman Visayas na petsahan Agosto 2 tinalikdan nga tuig matapos nga may nakitaan nga substantial evidence ng simple misconduct bato kay Villarosa. Ang mandong ginaprubahan ni Deputy Ombudsman for the Visayas Paul Elmer Clemente ang Agosto 17. Ginkompirmar ni Badayag nga ang kaso ang angot sa reklamo ni Kagawad Dindo Amadeo sa tuig 2019 ang iningin aligar gintapungol ni Villarosa matapos nga wala siya ginapabalo nga may buy-bust operation sa ilang nga barangay. Ginklaro man ni Badayag nga wala nakaserbe ang City Legal Office ng suspension order bato kay Villarosa tinalikdan nga semana. Sunod sa opisyal si Villarosa ang padayon nga magapungko bilang kapitan magluwas na lamang kung mag-abot na ang mando gikan sa Manila kag maserbe na inis ang DILG Bacolod. Wala kami minasir ng suspension order sa iya. Ang wala pa kami nabaton sa order to implement. Or nakita ko sa advance copy sa office nila daw kami sa office nila. Kasi nakulat ko lang ng order to implement sa region kasi kalita pa sa Manila. Si DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Madayag. Presidente Duterte may nakitaan nga gray area sa pag-una pabakuna sa pila ka mga alkalde. Samtang kabalaka sa Pilipinas sa presensya sang Chinese vessel sa South China Sea ginaubdan sang Estados Unidos. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon! Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, pakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo. Sakay Che Zamora diraha, good morning sa imo sa Hong Kong. Good morning kuno kay Miss Dako Zamora, si Che Zamora regli di ang sa Hong Kong si Dako. Bogart Española season, Rosaleo de los Reyes. Good morning pag-greet man ang family Kilantang kag Aldamar Hoxon. Lisa Garde, Raymark Estares, good morning man. Glenn Octuco. Sa pamilya niya Diday, Rav, Terence kag Trexie. Jan Steve Abaro, Rodolfo Jaime Jr. Belated birthday greetings kuno sa kay sa father si Rodolfo Ligaya. Jaime Senior from Nonoy Jaime. 83. Wow. Sabi, no? Sabi no, kabay pa makalambot ko amo ng edad. Kami yan sa makalambot na yan, butsi mo din. Ramon Villagracia. M. Samoso. Good morning and thank you so much to my ever supportive mother. Thank you for sending 50 stars. Thank you. Thank you, Mama. Woo. Inta lang din. Thank you, Mama. Si Ma'am Vanessa Mayo, again, nag-send man sa 50 stars. Wow, thank you so much, Ma'am Van. Sige. Si Cory Vidahan, yung maslip na kudugudugay. Action boy, may gagawa na, di ba, kiss ang help me reach my star. Di ba, example, amo ni Bia. Lapaw na ta sa tunga ang so lapit na lang yun ang March goal naton. Feeling ko na gid na. Okay, sige. Nonoy Andan, as I've said, ang aton nga technical working group nag-asya imo pa study kung ano gid siya ang angay and appropriate gida nga ihimuon. Sa para sa maging send ninyo nga stars. Or pwede man nga basta mo na. Lito Dayap, Rock Road, Paunal, Pasite. Good morning man sa imo. Sige. Ay, kumari. Dili po kay Jean Buero. Kumari ko na. Kumaring Jean. Kumari. Kumari ni Action Boy, Jean Buero. Good morning, man. Kay pare Arlene Buero. Ang si pare Arlene Buero, may kapitan ina. Sa barko. Pick up Japon Gani. Kasi pwede naman maninoy. Maninoy naman. Maninaya na si Jean. Ma'am Jean Buero, pwede ko ka apply ihadas. Kay Sir Richard Daet Pacheco, good morning, man. Hazel Alvarez, good morning. Tokaya Eden Zapanta Kasuyon, good morning. Watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Please greet happy birthday Toto Roan Haliegado Helisanga. Happy birthday to you. Good. Good. Happy birthday. Felisa Francisco Cepeda, good morning, man. Sa family Cepeda, kag sa mga abyan niya dira sa Buena Vista, Isabela. Of course, Ma'am Christine Menyes Villalobos and sa Energy Fans Club, kag sa tanan na taga-barangay Pandanon. Ray Marquez Tares, thank you so much for sending 20 stars. Thank you. Send na matamat lang siya dyan. Dahil sa 10, may 20 na sa dugay-dugay. Damo na blahay. Oo.
Kay Dyna Magbato Malabago, Miss Eden, ano requirements Bacolod, Iloilo, salamat. Wala. Wala. Oo. I-andam na yung mga Basta backtrack yung magbalik ka diliwat. Within Western Visayas lang kita. Yes. Michael Singo Lamayan, good morning man. Na-monitor lang sila ko na sa Barangay Alihis. Thank you. Sige, kay Rose Wenner, dito sa Germany. Good morning. Yasa kay Cardones, may agaman. Sa kay Mary Joy Camero, of course, good morning. Kay Teresa Linakayaw, may aga. Edwin Escopel, good morning classmate. Jonar Batislaong, mayong aga. Kay Florence Solas, dira sa may barangay Panokoy, Rayna sang mga Rayna. Bawang very supportive gidang imo. Gani, na baka mama. very supportive. Gidi mo na si M sa boso. Ay, Action Boyo, help me reach 6310 stars. Ara, natalapit na lang gidya. Star na nga okay. to na. So, go lang, send lang stars. Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin. Ay mo na. Puso. Dapat ay, ano tala sila yan, ang haranahan, kaya para haranahan, ma-send sila stars. Comment down below kung anong gusto nyo kanta para kanta naman. Ang daming time, Ang daming time. Ay, ano na to? Oh, ano na to? Bituing marikit, bimera ka na ya? Bituing marikit. Nga kanta? Buta daw, Anong may bituing? bitwara Binibining marikit ko daw. rin. May bituing. Mabinibining marikit. Binibining marikit ang dalangin ko. Amo na. Gusto nyo may saot pa. Sige, balan nyo kung wala kay tindugan. Maka mo di, Skiri. basta. Ano, skiri? Skiri. Sa mambala na yakay. Ano? Skiri na. Gusto ko mo na to naan mo, Hindi ko kala ko yan. Mapakontest ko sa akong birthday, pwede ka Scary ka-intra. hopes lang, Kuya Be. Scary hoops man. Scary Whoops, hopes. scary. Anong scary hoops man? Tala. Scary hopes. Pero na? Ano na? Every time Time I see you. Ako na? Sige, sugtanta ka. Special edition ni mo. Miskan, kamo makatigang ulo mo, singanan yung scary gani. Amo gani mo. Sige na lang, ako na lang ma-adjust. Good morning, man, kay Ray Mark Estares. Ginamatamat ko lang star ko Action Boy para may supporter buds ko. Okay, sige. Yes. Amo na sa gali? Amo tawag ako kabalo. Sige. Renan, payo nga yung nga pudag-pudag ka. Charot lang. Reynald Florentino Hulme. Pila. Hulme, kano niya Hulme? Pilang polam niya. Para hulmi ka gikan oras. Sa kando ni. Gawa na sa pudag-pudag. Pudag-pudag. Si Reynald. Good morning lang sa kay Manino GSY. Iman mo ga. Ginaw kay oras na. Ha? Dugay pa na. Ari ka na. Sige. Ang pal ni Manino mo man bulgal. Good morning kuno kay Manino GSY. Iya, imo lang na sa Maninoy. Hindi na ako magsalot. Sa aton mga balita nasyonal. Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:33. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga manakitan siya nga gray area sa rason ng ginatag sa pila ka mga alkalde nga nagbaton sang bakuna batok sa COVID-19 nga una sa medical frontline workers ang amo ang nagapanguna sa vaccination priority list. Sa Talk to the Nation kagabi, ginpahayag sa Presidente nga mauna man kung hindi, kinahanglan tun-an ang legal nga aspeto angot sa isyu sang mga nagbabakuna nga mga alkalde. Sa record sa Department of Interior and Local Government, ang may Shokos order ng mga alkalde nga nalakipanan tayo Mayor Alfred Romualdez ng Tacloban City, Mayor Dibo Tuan sang Tibuli, South Cotabato, Mayor Sulpicio Villalobos ng Santo Niño, South Cotabato, Mayor Noel Rosal sang Legazpi City, Albay, kag Mayor Abraham Iba sang Bataraz sa Palawan. Naglabot naman sa 508,332 ka individual ang nakabato na sa ilauna nga dose ng COVID-19 vaccine tubto Marso 23. Sa datos nga gipagod sa Department of Health, ang nasamit nga numero katumbas ng 62% sa doses nga ginalokar para sa una nga bakuna.
Ginpahayag man sa DOH nga 98% sa inisyal nga 1,125,600 doses ang bakuna nga na-roll out na sa 1,759 ka vaccination sites sa bugos nga pungsod. Sa naibaloan nag-abot na kahapon Miyerkules ang dugang nga 400,000 ka bakuna gikan Sinovac sang China. Nagabot naman sa pungsod ang dugang 400,000 ka doses ng COVID-19 vaccines ang Sinovac. Pasado na 7 kahapon sang aga Miyerkules, Marso 24, nagabot sa nila Aquino International Airport ang Philippine Airlines flight sakay ang nasambit nga mga bakuna nga donasyon sang China sa Pilipinas. Ang mga bakuna ang dugang sa nauna na nga nagabot nga 600 ka mil ka doses ang Sinovac vaccine sa itong Pebrero 28. Nagaupod naman ang Estados Unidos sa Pilipinas angot sa concern sa maritime militia vessels sa China malapit sa Whitsun Reef sa South China Sea kag nagapanawagan sa Beijing nga untatan ang kaangay nga tikang. Sunod kay US spokesman Ned Price, dapat untaton na sa China ang ilang maritime militia bangod nagaapekto ini sa kalinong kag seguridad. Una gin panawagan sa Pilipinas nga gilayon kuhaon sa China ang ilang vessels nga illegal nagatenel sa West Philippine Sea kag ginaligar nagapatigayon sa aktibidad nga makaguba sa dunang manggad. Nagwa naman sa Okta Research Survey nga malapit sa tunga sa adult Filipinos ang pahayag nga ang pagpasaka sa sweldo sa mga empleyado amo ang pinaka-importante nga isyu sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat hatagan sang solusyon. Ginapakita sa survey sang tugon ng masa nga ginpatigayon sa bilog nga pungsod nga dapat solusyonan sa administrasyon ang pagpasaka sa sweldo nga among pinakadako nga isyu sa karon. Magluwas sa pagpasaka sa sweldo, 39% sa mga adult Filipinos ang nagalaom sang barato nga pagkaon kaangay sang bugas, utan kag karne. 38% ang nagpahayag kinahanglan makontrol ang paglaptas ng COVID-19. 32% ang nagpahayag nga kinahanglan makontrol ang presyo sa basic goods and services. Kag 25% nagpahayag nga dapat maghatag ang gobyerno sang libre kag may kalidad nga edukasyon. Sa katapusan nga balita national, gin pagkamalaot sa mga progresibo nga mamalida sa Kamara pagbalik sang duha ka opisyal sang militar nga gin-relieve angot sa pagpagawa sa listahan sang gin-aligar mga katapos ang komunista nga grupo. Sunod kay Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite, hindi na bag-o mando ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa administrasyon nga kilala sa gin-aligar pag-recycle sa mga may opisyal nga nakahimo sang sala. Para naman kay Bayan Muna Party List Representative Eufemia Kulyamat, kinahanglan nga obserbahan ang command responsibility ilabi na sa militar. Dugang pa ni Kulyamat nga kung gusto sa militar nga magsalig ang publiko, dapat i-verify ang mga impormasyon antes ini ipagwa. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na Okay. Dali lang! Oh, sige nga, de. Piyo na niya sa kaugmaan. Ayan, no na. Salamat, Gid Maninay Jane Buero. Amya, good morning, ihada idel. Baka wala na shoot sa mukha pe. Ang ginaboy ko. Nakita ko na ganyan. Good morning, Di ba, nakabongga. Thank you, Gid Maninay, ha. Te, mo na siya. Okay, sige. Te, ano na na Si Rowena Castillo de la Cruz, good morning, man. Diin ka naman. Da sa dalom ni Jen Bero. Hindi, babaw dan. Yung una ko lang ito yung maninay ko yun. Dila tayo kay Ronald Florentino Dingoy Hulme from Candoni. Malambot ko na kayo na. Ana. Dito kay Felizardo Domingo Jr. Ay, gali, oo. Mm-mm. Advance happy birthday ko na sa akon. Thank you so much. Sila yung sino? Ni Felizardo Domingo Jr. Gani! Magkita ko pa lang may padiya eh. Ah, Kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, happy birthday ko no siya brother-in-law, Modesto Brillantes Jr. Karon nga adlaw. Mude, good morning sa imo. Happy birthday to you. Modesto Brillantes Jr. Happy birthday! Jocelyn Liboon Dispoho. Sakay kumpare mo, Bia Jonathan. Yes! Bia Alonso. Bia Alonso. Yana Castillon. Good morning, man. Sa... Kay Carl Canha. Aha, okay. Sige. Rowena Castillo de la Cruz. Good morning, man. Yes. Kay Ramya Garcia, dira sa barangay Panukoy, maing aga. Good morning, Tita Rams. Sa kay Kagawad, Highway, Perater Haba. Isa pa ito bala. naman, Heidi. kamaninoy bala. Ha? Ni Action Dorel. Si Cap to bala. Si Kap Liboon. Yes, Maninoy Libon, good morning. Noy Liboon. Maninoy, good morning. Mga Maninoy, nag-greet na yan. Paras wala kayong Maninoy, Major Romeo Vargas, ang Hima Myland City. Sige. Si Maninoy mo, Ruben Tampos, yung tamyaw mo Oo, ay. natamyaw ko na siya. Tamyaw mo na siya. Oo, amot kung di na tong kanding. Client. Actually, nalawig na to. Nalawig na. Ipunpuno na lang to. Sige. Sige, labhan ito ko Romayo, no? Sige, wala kaso Wala kaso. Sakay. Ano yung amot mo yan? Sige na nga ako bahala sa mga bisita. Naglain pa. Ako bahala sa mga bisita. Wala tayo pakaon. So, hindi lang tayo invite. Wala tayong pera. Basta bisita ako bahala. Oo, pero basi, hindi na magbisita kaya wala tayong pakaon. Pero basi mag-message, di karon si Maninoy, Captain Joseph Catunina sa Ibi Magalona, malay mo ya. Makapang-invite ta kay may kasag kagalimango. Sa Ibi Magalona, sa marami pa naman sa kasag. Oo. Si Maninoy, Major Romeo Vargas, basi may talaba, to si Mamayla. Gapamunpon pledge ta. Good morning, Madragat Charito, Batislaong, sa Bulacan. Junard Charito, halong ka muna sa Bulacan, ha? Kaya dala mo pa sa, NCR Bubble. Oo. Mga, Sad. mga kuwan pa nga lugar, mga taas ang kasos ng COVID-19. Good morning dira sa inyo, ano? Oo. Kay Maninoy, Major Lowell Garinganaw yan, ano iyaman? Kalay. Si Maninoy mo bunggo ay pagka-text mo. Wala pa. Si Maninoy, Major Wilfredo Benuman, pagdaan namin sa Valyadolid man. Dulid, Diwale. Diwal, good. Di nyari, yung pati madiwala niya. Kanyara, di ba? Oo, Madiwala niya lang kala. si Maninoy, Major Junji Liba, pagda. Stand by na sa aton mga balita. Dugang.
Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:44. Sa detalye sa Balita International, gin-abolish sang Virginia ang death penalty nga naghimo sila bilang pinakauna nga US Southern state nga nag-abolish sang nasambit nga penalidad. Ginpermahan ni Democratic Governor Ralph Northam ang pagkakasini bilang capital punishment sa ila state sa Greensville Correctional Center sa Virginia. Ang Virginia ang ika-23 nga US state nga nag-abolish sang death penalty. Nibaloan, antes ni i-abolish, naglambot sa 1,400 na ang naugan sang siniman nga penalidad. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, ginkanselar sa Cebu Pacific ang pila ka mga local flights lakip na ang padulong sa mga sikat nga destinasyon sa Pilipinas matapos liwat ng patuman sa gobyerno ang istrikto nga travel restrictions. Sa statement sa Cebu Pacific, lakip sa mga destinasyon amo ang Manila to Boracay, Coron, Legazpi, Cagayan de Oro, Kawayan, Cebu, Pagadian, Ozamis, Iloilo, Puerto Princesa, Calibo, Naga, Verac, umpisa ini Marso 25 tubtob Abril 4. Sa aton sila nga foreign currencies rate, US dollar 48 pesos and 75 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 21 centavos, kag Hong Kong dollar 6 pesos and 28 centavos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpandaman sang management sang Thai superstar nga si Mario Maurer nga magapasaka sila sang kaso batok sa Pinay comedian nga si Kakay Bautista kon padayon niya nga i-mention sa publiko ang ngalan sang aktor. Sa itong Marso 22, nagkabaton si Bautista sang sulat bago nakalambot sa ila atensyon ang paggamit ni Bautista kay Maurer kag padayon gina-attach ang iya sinikaw galingon nga wala makahibalo ang aktor. Dugang pa, may mga false statements sila nga nabasahan kag madumduman nang in love team ang duha sa isa ka movie sa tong tuig 2012. Sa balita sa sports, ginako ni PBA Commissioner Willie Marcial nga apektado ang schedule para sa natalana nga ika-46 nga season sa PBA bangod sa liwat na pagdamo sang kaso sa COVID-19. Ang PBA natalana kundani sa Abril 11 para sa 5-on-5 games ang nare-schedule sa Abril 18. Apektado man pati ang 3-on-3 games. Suno kay Marcial, apektado man ang pagpatigahan sa mga game practices bangod ginadalian ang pagtipon-tipon antes pang liwat ng pagsaka sang kaso sa COVID-19. Ginpresentar ni Marcial kag ni PBA Chairman Ricky Vargas sa Malacanang ang ila plano sa patigayunon nga PBA Season 46. Balita espesyal! Happy birthday! Tanan nga may birthday. Ano kaya man? To all of you. Perfect! Okay? Yes! Countdown kita ng ano sa mga Countdown. Doon, no, New Year. Mga birthday, pila galito. 1, 2, 3, 4. 5 days to go! 5 days to go. Before sang birthday ni Action Eden. Yes. Tima. Ako na bahala. Good. Mga Sang 8 na to ako na-invite mo. Ha? So, dugangan mo na lang. Pinapaidugang ko. Ha? Pinapaidugang kasi nakulang ka bisita. Hindi, tsakto na nabala dali. Kaya gina-account ko pa. Wala pa gani ka pledge. Iban yung mga maninoy. Hambal ni Ma'am Jessica. Habi, good morning, Action Boy and Madam Eden nga puro si Upi ang maninoy. Si Ma'am Jessica, Patrolman Jessica Lizada, good morning. Kag kay Moroy Tisoy, and of course, kay Manong Leb, kay Baby Jared, kag kay Baby Renaika, good morning. Yes, good morning. Okay, may kontator ko yung kumang agaman na. Gani. Kag kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Hambal ni Sir Tope Purano, naga-monitor lang siya sa tangub pag-greet niya man. Si John Hunyo, Nonoy Andan, Gigi, kag Manong Iman, kapamati gid sa Punta Taytay. Salamat gid sa inyong pagpamati. Lapit na lang gali birthday mo, ma'am. Yes, sir, lapit na lang basi may dang Orlidos. Orlidos bala. Basi may iamot. Pilitay kung wala bala din sa ihanda, hindi na bala mag-birthday. Yes. Birthday, bala kasi ang birthday ka sa Sabado. Ti, kakasabad sa mo kay ginisigi ka bala ka pang invite nga wala ta gani sang wala ta da sang ihanda. Siling ni Dennis. Hambali huo ako noong Orlidos. Oh my gosh. Kinami pa naman to sa ilaluto. Ay, gali. Wala ka pa paano gyapon. Way pa ko nakatilaw sa Orlidos. Yes. Kadto dason bala. Kaya daw, nakadto na ko da nga area, kaduwa na ko gin-invite, pero ako sa piyak daw. Ay, nano naman. Gina-invite ako kuya mo. Alang-alang ko, malos lang ang style. Tato ho. Ate, gina-invite ka man ni Sir Tupe Purano. San Ogid ha? Sa March 29,
akong birthday. And of course, kay Kagawad Monico Prudente, dira sa Barangay Nanunga. Good morning, sir. Kag kay Ma'am Mercy, kag kay Manong Small. Lizel, Manang Lizel. Sige. Thank you so much. Panglawagon, ta na lang ning tanan. Ang bali din, si Way kukunukat din sa virtual kagabi. Ay, kasako sa amon. Ah. Alas 12 na kuguro. Yan ang gamot siya. So, sa kabihasnan, charot Ko lang. sa alas 12 na ko nag-abot tod sa kwan sa Bacolod. Kabiasnan. Oo, nan. Sige go Go March na, sure na 29 na. March 29 March birthday mo na? 29, 19, 68. 90, 19 na ka gani? 8. Duman ka mo kala anniversary sa mga friends na mo na Friends mo? Friends ta. Oo, sige lang. Nadumduman ko last year, kay friends kami na sa ano, no? Sa Sa Facebook. Facebook, in-greet ko nila. Thank you so much, Gida, sa pag-effort greet. Okay, naku, hindi ko mo mag-greet sa charot lang. Sa atin sininga balita Special Action Boy, bangod nga sa 28 na ma-start ang Semana Santa. Domingo de Ramos na sa 28, Action Boy. Marilyn, birthday niya, advance happy birthday, pwede na kakanto. Yes! Alam ko lang. Ako may kapag-invite. Kalain, pag-greet ko na danay. Naman sila pwede na kakanto. Yes! Hindi ka lang manugid kundi yung tiyay. Hindi na tayo manugid. Ang top fan ko, gali kinag-greet ko si Michelle Ann Tagonesa. Basta mga top fan ko yung ginag-greet ko na, hello, Michelle. Thank you so much. Sige na sa balita special, Sige, tanay, akin go. wala ta oras. Mga pamahiin, kumbaga siya ng mga pagpati, mga mga pagpati. gawi isang Pinoy, especially yung Semana Santa, kay ti grabe gid dan. Ang actually though majority diri Action Boy no sa Pilipinas bala Roman Catholic gid man niya ang Correct. That's why nga Kita di ka sa magkuhan ng Christians. Oo. Tikita nga daan amo na mo mga sa ulugid sa Semana Santa bla. Yes. Ang una, Direction Boy, dapat during Semana Santa, dapat hindi ka kuno mapilasan. Kay way gayo. Diba? Hindi Oo, man kay yun. wala gaayo. Habi ko Especially, anay kung di ka napalasan kay way gayo kay may diabetes ka. gani, way gayo diabetes. actually, yan sa clinical, yan mo Action Boy. Pero syempre ko si Semana sa mga Santa. senior citizens Nga ako nung rason. Kaya mo na yung paniniwala nila, yan ang labot mo. Tiya, Pilipino mo. Ano man niya, hindi na galing magkamo, kaya nahamutan mo na, nga amo na siyang ano. Namatan mo na. Namatan mo na. Nga amo na. Kaya ba, maayo man siya, pero dugay kung mag-ayo, Action Boy. Natistingan mo na. Napilas kasi Mana Santos, dugay mag nag-ayo. Mo nagaling kay daw, although nga tiga asamon, so na kay Lula, daw mo mana ko no, pero daw, galing kay daw ko gapati, bala. Pero kung hindi ko makita, balang rason lang nga hindi mag-ayo, ako mapilasan ka. Hindi, ang balang ko yung maayo siya, pero dugay. Dugay. Ano balang ko Tiyan mo yung na hindi after- mag-ayo, diabetes yung mo. gani after si Mana Santa, wala pa nag-ayo, pa-check up ka. Ay, mas ito, lain na. Pero amo na yung Action Boy. sige, no? anyway. Ang next Action Boy, maligo ka kuno, antes ang alas 3 ng hapon. Amo Sa ano siya. nang adlaw? Wala man nakano, basta during Basta Biyernes sa Biyernes Santo. Santo. Biyernes Santo. Antes las Naman- 3 maligo ka? Oo. Nga tapos las 3 maligo ka, no? Wala, mamalasin ka kuno, Action Boy. Kung di ka So, kung maligo, yan. 3:01 ka na... Kung di ka maligo, be. Okay lang yan. Wala, mas okay gani guro. Basta, hindi ka magpalapaw alas 3. Kung gusto mo maligo sa Oo, Biyernes da. Santo, Ah. hindi ka magpalapaw alas 3. Kaya kung 3:01 ka, basa ka pa, umubo ka pa, Malason ka? Oo. Muna? Good line Sa mo. ano ka di malason? Ha? Sa ano ka di malason? Sa'yo kabuhi mo eh. Palibalason. Sa bayara nga dati tao nga di malas sa panoro po yung dibina sa pahigugma mo. Amo na. Yung malas lang sa panoro, binas sa pahigugma niya. General niya, general. General. General na siya. Ang inang ni malas, general na siya. Oo. Sa Tingnan mo dinasan. Ha? Dinasan. Anong ranggo? Ang next Action Boy, hindi ka kuno Gani, di ba? Hindi ka kuno makabiyahe. Daw mo giniya siya Action Boy, ang naano ko man, hindi Hindi ka ka may makabiyahe. Basta restriction sa buong. Wala labot. Wala labot sa restriction. Pero tihambali lang, si Mana Santa, syempre Action Boy, ano ginaya time, ginaya nga magkuhan ka, pamalandong. Correct. Para ka lang sa inyo balay, pero subong as time goes by, ang si Mana Santa, excited ang iban, mag si Mana Santa, kayo ma-vacation, mapa-beach. Subong niya, kung wala guro COVID-19, subong niya naka-advance na anong iban, vacation leave, Vacation leave. kay May mga long booking. holiday. May mga booking na to sila sa kundin nga mga resort. Oo. Timbis nga ang iban, ang nakasanayan, yung sa aton, sino yung mga senior citizens, yung
Like, may mga Via Crucis, may mga sugat, may mga prosesyon nga kadtuan, Bisita bisita iglesia, iglesia. oo. Ang iba niya ato sa beach, gapa hunay-hunay. Swimming, muna lang swimming. Gapa hunay-hunay, pag itinita na naga-swimming, bala, kay maitom. Mapa-beach siya, pero hindi Kamu sa na ma-swim. lagi nang natabo sa inyo nga gamo ka muna kada Semana Santa. So, undaman, wala ko doon Tanawang ilaw. gwa mo. Ginamo mo ko na! Gusto mo, get! Sige, sugpo ni Daan! Gusto, nagkakanta ka na ng choice. Kung sugpo na mo ko hindi. Good, good, good. Birthday ko pala, tapos ginaaway mo ko. Happy advance. Hindi ta karoon pag-invite. Hindi, nanad na ko lang ka gina-invite ko, lingon ko. Amo rin. Ako na galing. Amo na siya namin kay Action Boy. Gina-invite niya sa self niya. Ang next Action Boy, dapat ko no, hindi maging literal nga hipos, gig ka mo daya tanan all the time. Sama na muna. Pero- Dumi ko na inang hindi ka maggahod. Oh, hindi magahod. Sa una, Action Boy. strict tagi na lula namon niya. Oo. Hindi ka na gahod niya. Ba- Tanan nga mo radyo, yun, no? patay. Ang mga radyo na patay na siya. Tanan, Do ka damo, gid gali isang radyo. Isang kung sa mong guro, kung sa una, kung nag-usap ang cellphone, nasta guro, imo notification, da kag mga kuwang Oh, guro. naka-silent Ka-silent ka guro da. Kay mga aking ni lula sa una ya. Hipos gid ka muna ya. post ko mo. Pero okay lang, kastoryahan lang ko na. Bisa mas manong po dyan nga. Pag-hipos mo da. Nga mo na si lula sa una ya. Tigahod, si Lula mo lang gali gagahod. Ginasita ya ka man. To no. Dapat Dapat naman- siya galigagahod dyan nga Gani, kami nga oo. nag-hipos. Sa una wala ginalampusan namin paklang sa lubing. Tingala ko mo naman na tsura mo. Yes! Nakabalas ka! Dasig lang! Kaya siya galigagahod. Kung maghahod ka lampusan niya nga paklang lubing sa likod, sa taludtod. Tigahod man nagyapon pag lampo sa imo. May medyo ko na yan. Hindi na siya gahod yung gagahod. Kundi nga lagpak eh. Pak! Wala Kagi ka na lampos sa taludtod, paklang lubing. Do, wala pa. Tani, hindi lang ko, tani mo na ng edad ko, hindi ko man matistingan. Hindi ko man ma-try. Do, lagi ko kapangarap nga ma-try. Amo na sa unay, si Lula yan, hindi na pwede magahod. Oo. Amo na. Oo. Ito din na yan. Kuhan ko na kayo. Muna kami sa una, mag-Semana Santa, Biyernes Santo ha. Yes. Especially Biyernes Santo. Pero magkasiling masama sa ako niya, kung Biyernes Santo, gani, pwede ka dahil kahimo isala. Yeah. Amo na. Na kayo, patay ang Diyos mo na mo nang inambalin ko na ano. Ha? Hindi na yan. Ang iyan sa matang kuloy nga pagpati na yan. Na yan. Amo na. Sige. Gina sila gina-commemorate talang na iya. Ang, kung hindi kayo napat. Ano, kung manipo yan. Kabad mo na iyaman. Hindi ka ni amo bla. Oo. Mga sa mga pilosopo na yan. Yes. Last na lang, Action Boy. Kung mag-ulan ko kung Easter Sunday, ginapatihan ko sa aton sining mga katigulangan. Nga kung mag-ulan kung Easter Sunday, ang tubig ulan ako Action Boy, Bendita. holy water na ko nga may healing powers. Wow. Sa una pa na yan. Sa una pa na. Kami pa ng sa una gani May na siya mo. Ang una nga ulan sa- siyang Mayo. Oo. Sa una pa. Oo, mo na yan na sa imo ko na napatihan actually. Sa una pa na pagpati, subungin din na niya kay damo. Kuan na niya kadelikado na isang una nga ulan na labing hindi magulan. Oo. Pag ulan una delikado na niya kay madamo na sa mga mga kuan na na Mga ng chemicals, na mga damo na etcetera, delikado. etcetera. So una pa na iya. Galing kita iligad tong adlaw nagulan lang man mo. Sa una ya ginapapaligo gina kami magamuna. Pero hindi Easter ang Easter Sunday. Sunday mo pa gina. Yes. Kung Amo na magulan na ginapapaligo gina sa ulan niya. Oo. Di ko mapilas ka. Ito taya mo na dahil mag-ulan sa ano kay may healing power ko naman. Agale. Wow. Ang bendita gapayo sa pilas, duway man. May healing power butang. May nila, healing di ba? power. Oo. Okay. Tiyali mo ulo, itaya mo para makuan. Tsura mo na yun na. Ang ulo mo. Amo na na. Sige lang bala. Ata na ako mag-ulan sa ano. Kailangan may ulo ka. April 4. April 4 na ang ano mo. Easter Sunday. Yes. Tiyan mo na siya ha. Tandaan ta dapat aton mga ka-action. Wala pa diyan nila na butang no. Ang ano? Ang mga bawal kaunon nga. Ate sa mga fasting na yung mga abstinence. Oo. Okay, balo kami si Semana Santa, abstinence fasting ara na saya mo. No? Yes. Sige. Ay, dali lang siya, boy. Good morning, Danay. Kay Ma'am Julie Enrile. Kag sa iya parents nila. Tita Liling, good morning, man. Okay, sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. May po ninyo sa Action Art Tay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.